Mereka tuh sebenarnya bisa sembuh nggak sih yang batuk-batuk lama itu? Ada juga tuh obat yang dulu ditakuti tapi sekarang jadi gampang didapatkan. Ya, Dari A paket. sampai Z. Paket, nah, obat paket. Padahal nggak konsultasi. Nah itu jadi bahaya juga ya Prof ya. Bahayalah kalau kita kasih nggak seimbang, nanti yang kita tekan ketekan yang lain yang bikin perkara nanti. Radangnya ketekan tapi sistem imun kita ketekan, penyakit yang lain muncul nanti. Ya, hai, selamat sore semua sahabat, teman-teman, siapapun yang hadir di sini dan yang juga mengucapkan selamat ulang tahun tadi di Instagram dan juga di Japri. Saya akan balas satu persatu. Terima kasih banyak, Tuhan berkati juga. Hari ini ada yang spesial nih, Intan. Hari ini tuh hadir. Beliau ini tuh, kalau saya boleh ngaku-ngaku nih ya, itu guru saya sebenarnya. Jadi dulu itu ketika kami belajar di kedokteran, ya, beliau ini selalu ada namanya di buku penuntun kita kalau kita lagi belajar. Begitupun kalau di seminar-seminar, di simposium. Nah, ada hikmahnya nih di era pandemi, saya akhirnya berkesempatan berkenalan dengan beliau ini dengan berbagai acara. Di berbagai acara ketemu, berkesempatan satu panggung sama beliau. Kehormatan banget. Dulu saya aja tuh nggak mimpi gimana caranya ketemunya. Beliau itu pernah menjadi Ketua Konsil Kedokteran Indonesia. Itu langsung di bawah Presiden, dilantik oleh Presiden langsung. Beliau pernah menjadi dekan FKUI. Wow. Oh, dekan FKUI. Yes. Beliau sampai sekarang masih sebagai guru besar, guru. Bahkan kemarin ketika saya minta tolong, kira-kira Prof masih ada waktu nggak ya untuk datang ke acara ulang tahun saya gitu. Beliau, boleh nih, maaf saya baru balas karena habis bimbingan. Oh, masih ngajar. Hebat banget kan? Nah, beliau guru besar pulmonologi, itu adalah guru tentang ilmu paru. Nah, beliau adalah Prof. Minaldi Rasmin. Aku mau undang makanya langsung Prof. Minaldi Rasmin pada hari ini untuk ngobrol dengan kita. Prof. Minaldi, selamat sore. Selamat sore, Dr. Vito. Selamat ulang tahun. Terima kasih. Tadi kata-kata Prof. Minaldi harus selamat pulang sehat ya. Harus sehat terus-terus. Panjang sehat. Iya. Prof, aku bawa ini Prof nih buat seragaman nama Prof sebenarnya. Pakai batik. Bagus tuh. Iya, aku pakai batik, suka banget pakai batik. Nah, itu barangkali kalau jadi ciri Indonesia bagus juga kali ya. Iya, aku tuh punya Kalau kita caps. pakai di mana-mana di luar begitu, orang lihat kita pakai begituan. Iya. Jadi cerita sedikit ya Prof. Tahun lalu itu sebelum kita lockdown, aku pas lagi di Leipzig ada International Congress. Nah, saya bawain presentasi. Saya tuh pakai batik, padahal lagi dingin banget pokoknya. Emang maksa supaya orang lihat ada orang Indonesia di luar negeri gitu kan. Ya itu selalu pakai batik. Nah, Prof, kita ngobrol sama Prof nih antar ya. Nah, kalau Prof sekarang ini kan banyak orang nanya mengenai orang-orang yang udah sembuh dari COVID, suka batuk-batuk, suka long COVID syndrome lah. Nah ini Prof mungkin bisa dijelasin apa mungkin kasih semangat ke beliau-beliau yang lagi berusaha sembuh. Mereka tuh sebenarnya bisa sembuh nggak sih yang batuk-batuk lama itu? Iya, betul. COVID lagi ya jadi perkara ya. Ya oke. Katanya 63,5% penyintas atau survivor ya, orang yang selesai dari COVID itu memang akan mengalami sindrom pasca COVID gitu. Nah, sindrom pasca COVID ini ada dua, Dr. Vito. Setelah saya lihat-lihat, betul-betul ada gangguan organiknya, jadi memang ada sesuatu yang terganggu. Satu lagi bukan organik. Kok bisa? Iya. Mudah-mudahan jangan pernah ada yang ngalamin. Karena waktu lagi COVID itu berat. Takut, cemas, bingung, segala macam. Di ruang rawat itu kan orang semua tertutup. Kita nggak tahu nih perempuan apa laki. Gitu. Ini dokter perawat namanya siapa? Nggak tahu gitu. Dia datang mau nyuntik apa mau ngasih makan, dua hal yang berbeda. Gitu ya. Jadi memang ada kekhawatiran itu. Yang kalaupun parunya terus jadi bersih, COVID sering menyerang paru ya. Atau saluran cernanya jadi bersih, jadi nggak diare lagi. COVID juga sering. Nah itu kadang-kadang dia tetap timbul tuh keluhan. Jadi cepet capek, pegel, ngilu, pusing, sakit kepala, nggak bisa konsentrasi, jalan sedikit udah sesek, ada batuk dan sebagainya. Itu ada, dan itu harus kita mengerti, dan itu harus kita temenin, itu harus kita dampingi. Kenapa? Karena pada hakikatnya tidak ada yang salah dalam badannya, tapi ketakutannya berbekas.
Dan itu harus kita hormati, harus kita temenin, kita dampingin supaya keluar dari situ. Yang kedua memang ada kelainannya, memang ada gangguannya. Jadi 63,5% ini dengan sindrom seperti itu memang separuh-separuh gitu. Yang paling mengganggu memang kalau keluhan itu kena di saluran napas memang. Dan keluhan yang paling sering adalah batuk dengan sesak. Kenapa jadi ada batuk? Nah kalau itu kita mesti lihat dulu, sebelum dia kena COVID dia punya asma nggak? Nah gara-gara COVID jadi reaksi asmanya gampang keluar, batuk dia, obatnya obat asma. Dan yang bersangkutan biasanya udah tahu, kan dia orang asma kan, jadi udah tahu mesti ngapain supaya dia tidak batuk terus-terusan. Tapi kalau mungkin dia tidak ada apa-apa sebelumnya, dia tidak pernah sakit apa-apa di pernapasannya, dia batuk-batuk, bisa jadi itu proses yang belum meredam. Kalau kita ditonjok orang kayak begini nih, kadang-kadang kita makan udah lancar nih, tapi pipi kita masih biru aja di situ. Ya. Berarti sebetulnya proses di pipi kita, di jaringan di pipi kita belum selesai gitu. Nah makanya kadang-kadang ada ngilu di sini. Nah kalau di paru ya batuk dia. Jadi mesti dikasih apa nih? Yang pertama kita lihat dulu, memang ada kelainannya nggak? Kalau ada kelainannya kita lihat nih kelainannya apa nih. Kalau masih radang, kita kasih obat anti radang. Kalau nggak ada radang, dia agak kering-kering begitu, kita kasih obat buat menekan batuknya. Kalau batuknya justru karena produksi lendir jadi banyak karena COVID tadi, kita kasih obat buat buang lendir. Di balik dari itu semua, fisioterapi sama olahraga paling bagus. Karena dengan fisioterapi, dengan olahraga, sebetulnya orang akan ngomong, akan ketawa, jadi dia nguap terus, jadi cairan akan keluar. Lalu otot dadanya untuk napas bagus lagi, cara yang paling alamiah kan sebetulnya. Itu justru jauh lebih baik untuk mengembalikan fungsi-fungsi tadi gitu. Dan kalau tidur ya tetap aja, mulai aja dengan tidurnya tengkurap, kemudian nanti miring kiri atau miring kanan terus terlentang. Walaupun sudah sembuh, lakukan itu. Karena dengan begitu paru-parunya tetap akan berusaha untuk bekerja keras, jadi dia tetap olahraga walaupun kita lagi dalam keadaan tidur. Jadi dia tetap olahraga, dia tetap lentur. Jadi kayak karet gitu ya, dia tetap lentur. Jangan dibiarin karetnya jadi kering, nanti jadi batuknya berkepanjangan. Jadi ada cara alamiah banyak sebetulnya untuk mengatasi itu sebelum obat. Obat ntar aja deh kalau misalnya nggak ketolongan juga baru obat. Tapi kalau nggak, cara-cara yang alamiah tadi dari mulai memahami, kemudian mengerti, kemudian olahraga, fisioterapi sendiri, minum hangat, mestinya sih bisa hilang. Nah, ini nih, kasih harapan buat orang-orang yang lagi berusaha sembuh sekarang, Prof. Nah, Prof, ini langsung kita menjawab pertanyaan banyak orang yang juga termasuk di media sosial nih. Katanya gini, kalau mau cepat hilang, memang kita mesti kumur-kumur. Sebenarnya bukan kumur-kumur sih, Prof ya. Kalau di luar negeri namanya gargle. Kalau kumur-kumur mah what wash ya. Yeah. Ini kan gargle sampai gitu. Cuma nggak tahu bahasa Indonesia-nya apa tuh. Ya. Di tenggorokannya, ya. Nah itu kalau kita kumur-kumur pakai cairan yang warna kecoklatan itu atau pakai minyak kelapa, nah itu apakah memang ada efeknya untuk bisa mengurangi batuk-batuk habis COVID? Sebetulnya yang paling bagus pakai air hangat aja. Karena kalau pakai air hangat, kalau kita kumur di tenggorok, jadi bukan kumur-kumur di mulut gini, tapi gitu ya di tenggorok gitu, maka kita membuat suasana di saluran napas atas kita tuh hangat. Ketika hangat, pembuluh darah jadi lebih lebar, lebih banyak masuk sana. Yang dia anterin itu adalah sel-sel anti radang. Lebih cepat radangnya berhenti. Jadi itu juga akan mengurangi batuk. Begitu. Nah, saya sih lebih cenderung pakai air hangat aja, Dokter Vito, nggak usah dicampur-campur. Karena di dalam sini ada keseimbangan nih. Kalau ada kuman, ada virus. Nah, kenapa virusnya nggak tiap hari bikin orang jadi sakit batuk? Karena ada kuman yang ngelawan dia. Atau kalau sebabnya adalah kuman, ada virus yang ngelawan dia. Kalau kita bersihin benar-benar nih kumannya nih, oh virus berjaya nanti. Jadi kita malah jadi sakit. Jadi jangan, pakai air hangat aja, cukup. Jadi harus imbang ya, Prof. Sebenarnya kan ada preman-preman setempat gitu ya dari sana. Iya, antar preman mesti saling hormat juga. Iya, hormat benar. Kayak kita lihat kalau di hutan atau di tempat padang belantara gitu kan ada binatang buas juga, ada binatang yang tidak buas. Ya memang harus hidup sama-sama. Kalau salah satu hilang, malah nanti nggak seimbang ya. Nah, tadi saya menarik tuh dokter. Dari Prof. Menaldi lebih memilih menggunakan air hangat yang gampang dicapai sebenarnya daripada kita beli yang lain-lain apa tuh ramuan-ramuan saya nggak tahu tuh malah serak nanti tuh ya. Iya, pada orang-orang tertentu kan sebetulnya itu jadi rangsang sendiri ya. Yeah. Jadi kalau dia ada hiperreaktivitas jadi lebih gampang bereaksi gitu ya. Wah, bisa jadi dia jadi bereaksi yang tadinya dia enggak. Kata orang begini bagus, jadi pertama kali dia coba, jadinya malah dia terangsang. Jadi nggak usah lah. Kalau air hangat kan dari kecil kita udah kenal. Bikinnya gampang, kan gitu kan. Tapi jangan air panas ya, air hangat, jangan air panas. Kalau air panas sampai di sini repot juga gitu ya. Prof, ngomong-ngomong, saya punya cerita betulan. Ini menyedihkan tapi betul nih. Jadi gini, ada salah satu pasien yang dia kemarin masuk di UGD karena luka bakar.
Bertanya kenapa? Kok bisa luka bakar? Dia itu pakai terapi yang menghirup asap panas dari teko yang mendidih. Iya. Nah, terus karena dia lagi oleng, lagi susah, tumpahlah tuh teko. Nggak sengaja ya. Nggak sengaja, luka bakar, Prof. Ya. Kena itu sampai bagian itu vitalnya. Waduh, sekarang dirawat di ICU. Bukan gara-gara COVID-nya sebenarnya, gara-gara luka bakar luas saja. Kena air panas yang lagi mendidih karena dia lagi hirup-hirup itu, Bro. Dan jangan salahkan teko. Bukan. Karena orang kan nggak lehernya sakit, dia bilang yang salah bantal. Nggak boleh gitu ya. Yang Salah bantal. Yang salah kita sendiri gitu ya. Iya, iya. Baik. Oke, Prof. Baik. Izin saya mengingatkan kepada semua yang hari ini menyaksikan, Anda boleh ikut bertanya di kolom komen, tapi tolong cantumkan dulu username IG Anda, Instagram Anda, supaya kita tahu ini benar yang nanya, ini supaya hadiahnya nanti nggak salah kirim ya. Kita mau kirim tepat sasaran hadiahnya nanti. Bagi yang nanya kita mau kirim giveaway ya, silahkan. Pertanyaan terbaik. Mumpung ada Prof. Menaldin. Nah, Prof, kita mau nanya kita gini, yang lain nih. Jadi gini, kita kan orang batuk-batuk itu. Ada pernah juga, ini suatu hal yang menyedihkan juga nih. Dia kena batuk terus, dia minum obat sendiri. Obat anti radang yang harusnya sama dokter cuman beberapa hari, sama beliau diperpanjang mungkin. Nah, ini jadi kena penyakit lain yang Prof bilang tadi itu, mungkin ada kena jamur, kena apa. Nah, itu karena mengobati diri sendiri, Prof. Prof bisa kasih insight nggak mengenai orang yang sekarang gampang mengobati diri sendiri? Pernah nggak dengar di India ada jamur hitam? Nah, itu baru Nah, itu gara-gara pakai anti radang yang tidak dengan resep dokter. Pakai karena katanya bagus. Pakai karena katanya cepet. Yang keluar jamur. Apalagi di Indonesia kan kita lembab. Jamur ada. Cuman karena ada virus, ada bakteri tadi. Nah, tadi keseimbangan kata dokter Vito, ketekan jamurnya. Tapi kalau kita ganggu itu dengan anti radang, berarti itu juga menekan sistem imun kita. Muncul tuh si jamur, jadi jamur hitam dia. Hamas. Awas, jangan pakai anti radang tanpa diskusi dengan dokternya, nanti salah. Bukan dokternya pintar, tapi dokternya walaupun yang sebodoh-bodohnya dia tahu lah mana yang aman, mana yang enggak, begitu ya. Yeah. Jadi itu diskusikan lah. Setiap kita bilang obat, itu ada bentuk, tablet, cairan, sirup, tetes, segala macam. Ada dosis, berapa kali sehari, berapa miligram, berapa gram, gitu ya. Ada cara, ditetes, diminum, disuntik. Ada lama waktu, ada efek samping. Jadi setiap namanya obat, tolong didiskusikan dengan dokter, kecuali yang bebas-bebas gitu ya. Kalau yang bebas-bebas sih boleh aja, misalnya salep-salep gitu, atau apa namanya minyak bayi itu tadi, siapa tuh yang pakai minyak bayi tadi, ada gitu ya, biar licin ya, itu nggak apa-apa. Tapi kalau yang udah namanya obat jangan. Kalau namanya obat itu nanti efek samping, dan efek samping bisa jangka pendek, bisa jangka menengah, bisa jangka panjang. Setelah berapa tahun keluar jangka panjang efek sampingnya. Jangan yang dokter Vito bilang tadi, efek sampingnya cukup cepat tuh sebetulnya, ya kan? Yang lebih repot kita jangka panjang, kita nggak tahu, nggak sadar, total rusak aja ginjal kita gitu. Jadi hati-hati dengan menggunakan obat. Jadi menggunakan obat anti radang, namanya obat, begitu namanya obat, maka tolong diskusikan dengan dokter. Percaya deh, pasti dokternya akan bantu supaya jangan sampai kecelakaan. Sekarang Prof, karena ngomong tadi soal obat ya, ada juga tuh obat yang dulu ditakuti tapi sekarang jadi gampang didapatkan. Relatif gampang mungkin ya, karena mereka bilang, udah kemarin berobat sama dokter A gitu, dikasihnya ini nih, jadi dikasih juga. Jadi waktu itu ada anak-anak yang sakit, terus dibilang sama orang tuanya, ini kayaknya demam deh, udah di swab belum? Jangan di swab deh, takut katanya, tapi kasih aja obat yang biasa untuk pasien COVID tuh. Jadi anak kecil dikasih antivirus, antibiotik, lengkap semuanya tuh, ya, dari A sampai Z, paketnya, obat paket. Padahal nggak konsultasi, nah itu jadi bahaya juga ya Prof ya. Bahayalah. Tadi kan saya sebut kalau itu namanya antibiotik, mau dia antibakteri, anti jamur atau antivirus, kalau kita kasih nggak seimbang, nanti yang kita ketekan yang lain yang bikin perkara nanti, gitu ya. Kalau kita kasih tadi anti radang, radangnya ketekan, tapi sistem imun kita ketekan, penyakit yang lain muncul nanti. Jadi begitu namanya obat, kita diskusilah sama dokter supaya penggunaannya tepat dan terhindar dari kemungkinan efek samping, gitu ya. Dan kalau kita bisa pakai yang alamiah, dokter Vito misalnya, bagaimana untuk orang sehat zaman sekarang, dia belum kena COVID, dia bisa dapetin vitamin yang paling bagus. Saya lebih menganjurkan vitaminnya provitamin, bukan vitamin. Apa tuh provitamin? Buah dan sayur. Yang mana tuh? Yang mengandung provitamin C, karena itulah yang paling dipakai. Waktu kita dirawat COVID, yang diinjeksi juga vitamin C tuh. Jadi yang mana tuh yang provitamin C? Tuhan kasih banyak dokter Vito. Buah Indonesia yang berwarna kuning, merah, sama jingga.
Mau namanya mangga, jeruk, tomat, wortel, pisang, buah naga, jambu, melon, banyak bener. Lebih banyak dari negara manapun di dunia. Kita bisa pakai itu sebagai provitamin C. Dan itu pasti aman. Tuhan udah kasih buat kita. Tapi obat Indonesia loh, buah Indonesia loh ya. Bukan luar negeri ya. Cintailah produk-produk Indonesia. Kata gitu ya. Ini nih, kadang-kadang soalnya orang kebayang tuh makanan sehat itu, bayang yang biasa di media sosial itu yang mahal-mahal soalnya, Prof. Padahal tadi tuh enak tuh, padahal gampang didapetin. Dari Sabang sampai Merauke ada semua tuh. Iya. Nah, Prof, ini bagi teman-teman kita, kenalan-kenalan kita yang menyaksikan ini, mungkin audiens yang hari ini mungkin sedang masih berjuang ya, supaya sembuh dari sisa COVID-nya. Boleh nggak, Prof? Mungkin kasih tips-tips dan mungkin Prof kasih semangat buat mereka. Ya, saya berharap yang saya sampaikan bisa menjadi semangat, walaupun saya tahu yang dialami berat. Yang pertama, COVID ini sangat berkait dengan moral kita, dengan emosi kita. Jadi jangan kalah. Jangan merasa kok saya jadi begini, kenapa saya jangan. Lawan dengan kegembiraan. Di tempat saya bekerja, semua pasien yang bisa ikut nyanyi sama HP-nya, begitu ya, bisa terus bercanda-bercanda ketika dokter atau perawatnya datang, terus kita itu mereka jauh lebih cepat keluar dari ruang rawat. Tapi yang terus diem, termenung, bersedih saja, lama. Jadi artinya COVID ini sangat bergantung dengan daya tahan kita, dan daya tahan tubuh kita sangat bergantung pada emosi kita. Gembirakan hati kita. Insya Allah kita kasih sama Tuhan, karena kita udah berikhtiar untuk berobat, mestinya kita bisa. Itu satu. Yang kedua, jangan lupa, tetap bergerak. Karena COVID itu suka sekali membuat otot-otot kita jadi lemes. Jangan sampai kejadian. Karena kalau otot kita lemes, setelah selesai COVID pun kita jadi bingung. Jadi capek jalan, jadi gampang lemes, jadi sesek gitu. Jangan, terus bergerak. Ya. Mengganti spray dan sarung bantal tempat tidur 2 kali seminggu, itu olahraga yang paling cakep. Biasanya nggak pernah kan? Biasanya nggak pernah kan? Gitu ya. Lalu baju kita, rendam dulu 1 jam sama air panas sama deterjen. Ucek-ucek dikit, rendam dulu 1 jam sebelum dikeluarin. Itu nggak gampang loh. Nyampein juga, tapi itu olahraga alamiah, gitu ya. Kalau jendela rumah bisa dibuka, pagi buka, biar udaranya ketukar, biarin si COVID-nya pergi. Kalau masih di rumah nih, ya, lalu isolasi mandiri maksudnya, matahari bisa masuk, buka supaya kita sehat, gitu. Waktu tidur mulai gantung urap, terus muter miring, terus muter terlentang, muter terus supaya parunya tetap bersih. Yang sederhana itu kerjakan saja. Dan kalau Anda isolasi mandiri di dalam kamar, Anda bisa produktif justru. Mau nyulam kayak namanya, mau ngarang kayak namanya, mau dengan pensil, mau dengan laptop, mau nyanyi, kayak apapun bisa jadi produktivitas. Kerjain itu. Wow. Keren. Baru kali ini nih ya, ada orang yang ngomong kalau mau gerak badan, ya itu langsung aja kerjaan pekerjaan rumah tadi ya, suruh bersihin kamar sendiri semua. Prof emang bener-bener deh. Insight baru nih ya. Mudah-mudahan semua semangat ya, dan tetap aja ingat bahwa kita bagaimanapun nggak mau kita sampai sakit. Tapi kalau sampai sakit ya udah semangat, cepet sembuh. Iya. Ya baik. Prof nanti, Prof aku berterima kasih Prof udah datang di ulang tahun hari ini. Terima kasih, mudah-mudahan nanti lain kali kita bisa ketemu lagi ya, Prof. Terima kasih banyak. Selamat lagi, semoga selalu sehat, sejahtera, dan tetap produktif. Yes. Salam buat teman-teman dan salam semua yang ikut di acara ini. Sukses. Terima kasih Prof. Ya, makasih. Sehat. Bye. Wow. Dapatkan informasi medis langsung dari Dr. Vito dengan subscribe channel YouTube ini. Anda juga bisa membagikan semua informasi berharga di sini dengan cara share ke teman-teman atau kenalan Anda.